صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa di hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita teruskan pembicaraan kita tentang memakan makanan yang halal, itu menjaga perut kita daripada makanan yang haram. Adapun yang yakin diketahui akan halalnya itu yaitu amat banyak, dan setengah daripadanya itu harta yang diambil daripada kafir harbi. Barang apa jalan yang didapat engkau ambil daripadanya, maka yaitu halal. Tetapi jika ada sesuatu yang diambil daripada kafir harbi itu dengan diperangi daripada raja, maka yaitu tiada halal melainkan kemudian daripada dikeluarkan akan khumusan. Jadi ujar musannif bahwa nang halal itu sangat banyak. Di antara bentuk yang halal itu adalah yang dicontohkan oleh beliau di sini, yang diambil daripada kafir harbi. Ampun, orang kafir diambil, itu hukumnya halal. Tapi kafirnya kafir harbi. Apa kafir harbi itu? Kafir yang memerangi lawan orang muslim, itu kafir harbi namanya. Namun kita di Indonesia ini kan ada lagi kafir harbi itu narannya. Nang kita di Indonesia ini kafir dhimmi, itu kafir yang sudah dapat jaminan dan inya berdamai dengan kita, kada memerangi lawan kita, itu narannya kafir dhimmi. Nah, yang dimaksud dengan kafir harbi di sini adalah yang melawan dan memerangi lawan kaum muslimin. Bilanya di dalam peperangan itu inya kalah, nah seluruh hartanya tadi dapat diambil dan itu hukumnya halal, yang disebut dengan harta ghanimah, harta rampasan. Itu di zaman Rasulullah sering terjadi peperangan. Nah, lalu beliau menang, maka harta rampasan itu hukumnya halal diambil. Tapi tadi dengan catatan pulang tuh, apabila berperangnya ini dengan raja, dengan pimpinan daerahnya, nah maka itu kada halal dahulu, amun kada dikeluarkan seperlimanya. Khumusan itu seperlima. Yas'alunaka 'anil anfal, dalam surah Anfal kan? Nah, jadi dikatakan Anfal di sini adalah harta rampasan. Lalu harta rampasan itu untuk Allah dan Rasulnya seperlima, yang dimasukkan kayaknya di dalam baitul mal. Ini kita lain apa namanya? Kita ini lain apa tuh? Lain sistem khilafah Pak. Kita ini kan sistemnya sistem apa tuh presidensial gitu kan. Nah, kalau dahulu kan sistemnya khilafah. Kalau khilafah itu, nah maka bilanya berperang
dapat harta ghanimah, diambil seperlimanya, itu diserahkan kepada baitul mal. Artinya baitul mal itu adalah rumah harta. Nah, rumah harta ini miliknya ampun seluruh kaum muslimin. Itu baitul mal namanya. Nah, lalu diserahkan seperlimanya di situ dulu, lalu hajar karena dibagi. Mun kada diserahkan seperlimanya, nah maka itu kada halal ujar musannif. Ini daripada aja kamu melarangkan namanya. Kata pakai ini sebenarnya. Sebenarnya tetap pakai ini. Nah, tapi biar ada gambaran lawan kita. Jadi jangan sampai karena mantang-mantang ampun Cina, lalu inya kada Islam, diambil ya kada apa-apa, buat aja boleh dia minta. Habisan Cinanya berusaha tohok sudah, harus orang mengambilinya. Nah itu kan dulu tahun 98 bahari terjadi apa tuh kerusuhan, toko-toko Cina habis diambilinya. Itu kada halal hukumnya. Ampun kafir juga, ampun Cina juga kita angkot seberatakan. Walaupun tuh ampun orang kafir, nah di Indonesia ini itu lain kafir harbi tadi itu, lain kafir yang memerangi lawan orang Islam, inya berdamai lawan kita, naranya kafir dhimmi. Nah maka kada boleh kita membunuhnya, kada boleh mengganggunya, kada boleh menyakitinya, kada boleh mengambil hartanya dan lain sebagainya. Itu sama perlakuan kita lawan orang muslim lainnya. Walaupun ini kafir tadi, tapi naranya kafir dhimmi, kafir nang ditanggung, nang dijamin. Kada boleh lagi kita. Jadi itu apa namanya, ampun orang Cina itu tetap kita hormati, kada boleh. Di ampun Cina juga ada apa-apa kita ambil, nah kada boleh kan? Kada ada dasarnya kita mengambil itu, walaupun ini kafir, tapi tadi bukan kafir harbi. Nah kita tarusakan pula. Dan lagi halal barang yang didapat daripada berburu-buruan. Nah itu. Jadi nang dapat daripada berburu, tapi berburunya di hutan kan ya. Amun di kampung berburu hayam, itu maling ngarannya, ya kan? Itu maling ngarannya. Tapi mun di hutan ada hayam hutan, nah itu halal hukumnya, ambil aja ada apa-apa. Atau ketemu burung nggak, ambil aja. Jadi tamu kijang lah, ambil aja, itu hukumnya halal. Yang berburu-buruan tadi itu, nah diantaranya ya cari iwak, itu berburu iwak itu halal juga, ya kan? Asa jangan semalam tuh iwaki sumur orang ya, itu kada berburu naranya, itu sudah bakurung orang. Apalagi tambak orang begini, ya kan? Yang diumpani orang setiap hari itu nanti buru kada kawan itu. Amunnya di hutan misalnya berburu ya kan, nah kayak orang hulu sungai itu gawian malalangit. Nah apa malalangit ya adalah langit yang segi dua bilah, nah diandak di padang kayak apa kali padang apa, nah dicobakan di situ kayaknya ada spot siam bunga takana ini. Kalau kita Malunta, Marigi, Malukah, Mangapalaan, nah banyak macam buruannya tuh iwak jahnya juga. Nah itu halal sebenarnya, namun dilakukan bukan pada nang ampunuran. Nah kayak sungai itu ada ampunnya, nah area cari di situ. Tapi pun di sungai itu ada karamba pas lagi ampat, nah di situ nang diambil atau haram, hukumnya ampunurang namanya. Nah jadi intinya nang halal ini nang kada ada ampunnya, dan itu secara umum, ya kan, kada ada nang memilikinya. Nah maka boleh kita mengambilnya situ. Itu diantara apa tadi hal-hal yang halal tersebut, yaitu adalah daripada buru-buruan dan yang didapat daripada kayu di hutan. Orang bahari itu naranya beramuk, beramuk itu mencari kayu. Nah itu bila dapat atau dijual kayunya itu halal juga.
Nah tapi wajah ini kan kada dibolehkan oleh pemerintah, dilarang. Bila dapatnya ditangkapnya, apa namanya tuh, illegal logging kan? Wah, illegal logging. Namun mencari kayu di hutan tuh kacang gak jual, cari galam misalnya tuh, ya kan, galam mencari di tengah hutan sana. Nah lalu dijual galamnya tadi, nah itu halal hukumnya. Itu nah kayak misal mencari kayu di hutan tadi tuh, atau kayunya itu diulah papan, diulah segala macam. Nah itu halal juga. Membahari orang larangnya baramu. Nah arwah Bun Bakri itu suah bahari mencari kayu namanya ke hutan mencari. Karena bilanya melihat ongkos hanya tulang sekolah membawa ongkos tadi tuh, mencari, namanya itu mencari kayu di hutan. Itu narangnya termasuk pekerjaan yang halal juga. Dan yang diambil daripada galian-galian, apa namanya nih, yang melinggang apa namanya, mandulang, itu termasuk gawian yang halal juga, mandulang. Tapi tadi mandulangnya itu ya tempatnya tempat nang ampun, kada ada nang ampunnya juga, nggak ada nang ampunnya, nah itu kada boleh juga. Apalagi apa namanya, apalagi misalnya tuh, sudah dilarang mendulang di sini, nah masih aja mendulang lah, maka haram hukumnya. Dan harta yang didapat daripada pusaka, nah kata harta dapat dari pusaka, dari warisan ya kita, nah itu harta halal juga kita. Atau misalnya yang terpendam di dalam harta, apa tuh, harta dapatan dah, nah itu pusaka juga istilahnya dah. Bisa harta pusaka ini, harta warisan yang ada yang dilihat, atau yang di dalam tanah harta kita. Orang bahari misalnya mematak harta di dalam tanah, nah lalu kita dapatkan harta kita, nah maka itu hartanya hukumnya halal juga. Dan harta yang didapat daripada berniaga, nah berniaga itu berjualan, batu apa tuh namanya, berdagang, ya kan? Berniaga itu berdagang. Dan harta yang didapat daripada berbanding atau bertani, nah jadi kita tuh apa tuh namanya, berhumah, nah itu termasuk gawian yang halal juga. Dan bertanam tanaman, apa jadi kita tuh bakabun, nah itu termasuk yang halal juga. Dan harta yang didapat daripada zakat, nah dapat zakat maka hartanya halal juga. Dan sedekah dan hadiah, nah itu hartanya halal juga. Harta sedekah, harta zakat, harta hadiah, nah itu termasuk harta non halal juga. Dan harta pemberian orang dan barang sebagainya, nah itu termasuk hal-hal yang dihalalkan. Nah tapi ingat pulang tuh, nang memberi ini murni dasar ujur memberi. Amun membajari pacang menyucuk, oh, nah ini haram juga, karena di situ apa namanya, karena di situ adanya unsur suap, ada unsur kepentingan, itu ada boleh. Nah jadi ini para tahun apa politiknya, bila ada yang berbagi jangan diambil, karena itu kada boleh hukumnya, karena sama hukumnya itu adalah riswah, apa tuh, apa namanya riswahnya, sugok menyugok, suap menyuap. Entah 5 tahun sekali datang memberi itu, apa tujuannya? Hendak minta pilih, hendak minta cocok tadi. Nah itu tujuannya. Mau sudah jadinya terus lagi memberi. Oh, nampak kan kata? Belum jadi memberi, pas sudah jadi kada suah lagi memberi. Itu nampak pada itu nyata padanya menyogok kita tuh, kadang memilih kita. Namun kita hendak berhati-hati, itu jangan diambil. Hukumnya haram tuh bagi kita tuh, karena apa nih? Hukumnya menyogok tadi tuh. Nah ini kalau orang beri hadiah, nah orang beri kada ada napa-napa, nah itu kada apa-apa. Apalagi lu sampai beri hadiah tuh pulang kada minjam KTP pulang, atau ternyata kada sudah nih.
ya kan? Oh ada kan itu mau mengumpulkan KTP, kadang diberi 100 ribu ya diberi. Akun aja nah kayak itu kan. Nah jadi jangan mau kita di apa tuh dibumuring lagi kan, ya kan? Ini datang 5 tahun sekali aja datang. Mari kita tahu apa ada sehari kan habis belanjakan sudah, ya kan? Sehari kan habis belanjakan, apalagi duit ambul nah kayak itu kada kerasaan nyamannya, ya kan? Lain juga lawan duit kuliahan bagawi lawan barian nah kayak itu tarasa kada nyamannya. Nah jadi jangan diterima tuh lain hadiah ngarannya tuh sogok ngarannya. Jadi hadiah ini mirip-mirip juga memberi. Tapi kalau orang berhadiah ini memberi dasar murninya memberi, kada ada tujuan apa-apa. Amunnya memberi tapi tujuannya ingatlah adalah nomor anulah, ingatlah nomor anulah. Nah itu nomornya diingatkan dia cocok kena itu. Nah benarannya menyogok. Nah jadi itu gawian-gawian yang halal tuh banyak lawan kita, ya kan? Musawat takanan haram juga tuh dasar kaba pilih juga lagi. Memang banyak halal tuh banyak aja. Nah, kayaknya di antaranya tadi tani atau badagang. Nah itu yang paling banyak tuh di antara kita tuh. Nah tapi tadi semalam ya kan nang diperhatikan tuh bagaimana bertransaksinya aja lagi dalam pedagang itu. Munyat sudah pedagangnya itu gawiannya halal sudah. Tapi kena bilanya ada bakat ke semalam itu. Nah lalu hukumnya haram dari segi transaksinya. Nah lalu di antara ulama ada yang mengatakan bahwa yang paling afdal itu gawian kita itu adalah bahuma. Ada di antara ulama yang mengatakan mana di antara pekerjaan-pekerjaan yang ada ini yang halal ini yang paling bagus dan yang paling bagus dan paling afdal ujar ulama adalah bahuma. Karena kalau bahuma ya itu satu sisi kada mungkin dahulu mengambil ampun orang, kada mungkin. Kenapa? Karena yang dihumainya itu ampuninya. Itu yang pertama dahulu tuh yang menjaga apa namanya transaksinya tuh halal tuh inya bahuma di tempat inya. Nah kedua ulang tuh apabila bahuma ini dimakan burung, dimakan tikus, dimakan tupai segala macamnya itu menjadi sedekah. Bahuma apabila dimakan burung tuh jadi sedekah. Tapi kata kawataya, yo ini burungnya banyak, bisa menghabiskan kita, ya kan? Jangan seekong dua aja, burungnya arah dimakan itu nggak apa-apa. Kenapa? Burungnya kayak kelambu datang, diburu sini buka kesananya, diburu ke sana kesini pulang buka, ya kan? Nah tapi itu yang dimakan oleh burung tadi hukumnya sedekah, dimakan tikus hukumnya sedekah, dimakan daripada hewan-hewan yang lain itu hukumnya sedekah. Nah itu dari segi afdalnya ujar ulama gawian bahuma. Di gawian bahuma itu adalah gawian yang afdal. Tapi di antaranya lagi ulama mengatakan yang paling afdal gawian itu adalah berdagang. Karena apa? Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu berdagang. Jadi Rasulullah umur 12 tahun itu sudah berdagang. Kemana? Ke luar negeri. Jadi dagangan Rasulullah ini ekspor impor sudah umur 12 tahun ya. Nah, makanya dia ulama di antaranya yang paling afdal itu adalah berdagang. Dari satu sisi karena Rasulullah itu adalah seorang pedagang. Nah tapi kan tadi berdagang ini harus hati-hati tadi ya kan? Karena bisa jadi berdagang itu afdal gawiannya
tapi kada didasari ilmu, bisa-bisa hasilnya menjadi haram karena kada sesuai dengan syariatnya. Amun bahuma terjerumus dalam nang haram tuh alih celahnya kadada ya kan. Tuh. Mun bahuma celahnya haram itu kadada, malah ini memberikan nilai tambah bila dimakan burung, dimakan dapat pahala sedekah. Nah, lalu disitulah sebagian ulama mengatakan bahuma tadi afdal. Tapi sebagian ulama mengatakan tadi nang afdal itu badagang. Tapi pulang dari satu sisi badagang ini ada celahnya, terjerumus dalam nang haram. Apa tuh? Bila transaksinya kada sesuai, kada berakar, nah itu, atau mengurangi timbangan, mengurangi ukuran, ya juga tak. Dacingnya bertambah paku misalnya kan, ya kan? Atau dacingnya bertambah, saya kira kada tapi ketahuan bertambah apa tuh? Nah, oh tambah apa tuh? Nang sekira kada ketahuan dah. Nah, nang bisa berikit tuh namanya wasi barani tahu juga bukan ini mai kari ya betul. Wasi barani itu berikit tuh nah ada tapi ketahuan ya betul. Musawat 5 biji di daun timbangannya itu barat juga jadinya, makanya berikit di situ kada mau gugur mau pakot itu ketahuan murah. Nah jadi timbangannya diubah, nang berjual bani, batukar bani bisa, takarannya dihalusi, diganali, bisa juga tak. Celahnya tuh banyak, kalau pedagangnya celahnya banyak. Nah untuk menipu orang, nah kada sesuai syariat, itu celahnya banyak. Nah nyaman bahuma aja sudah. Itu kada ada celah di dalam di dalam jerumus di dalam nang haram, tuh kada ada celahnya. Amun berdagang nih macam-macam banyak celahnya. Menukar bani kita. Bila menukar gantangnya taganal. Ya. Bila bajual kena pulang gantangnya bahalus. 2 sini basic. 2 basic. Nah, lalu tuh bila bertukar kan taganal bawa sini itu. Bila bajual kan tak halus. Maka pulang tuh. Gantangnya itu sidin bapasan baastilah ke negara, langsung dari negaranya langsung ke maulah, ya kan? Lalu ya lagi, bila bertukar mengganal, bila berjual nang halus. Nah, kita masuk mengurangi mana apa tuh mengurangi ukuran dan timbangan gimana entah. Mbah tuh pulang tuh berjalan berjualan ke pasar, berdagang nih berjualan ke pasar. Di pasar itu tempat maksiatnya paling banyak. Ini kan menyuruh pian kada berdagang kada pertimbangan tuh antara bahuma lawan berdagang nih nah. Kan tadi satu sisi bahuma ini yang paling afdal tadi tuh. Satu sisi ada juga ulama yang mengatakan bahwa nang berdagang itu paling afdal karena Rasulullah seorang pedagang. Lalu mana di antara dua nih hendak kita pilih? Terserah pian aja. Nah, tapi menurut berikan gambaran tadi tuh kalau bahuma ini celah di dalam keharaman itu sangat sedikit. Tapi kalau berdagang, nah ini celah kemaksiatan, celahnya dalam keharaman itu banyak. Ke pasar, di tempat pasar itu adalah banyaknya kemaksiatan karena di pasar itu merupakan markasnya iblis. Nah, pasar itu adalah tempatnya iblis. Karena iblis protes, ya Allah, Engkau jadikan tempat terhormat bagi orang-orang yang beriman kepada Engkau adalah masjid. Nah, lalu di mana tempat nongkrong ulun, wahai Allah, ulun minta. Lalu dikatakan oleh Allah, tempat Engkau wahai iblis di pasar. Jadi bila kita ke pasar berarti kita mendatangi tempat musuh. Disitulah banyaknya terjadi kemaksiatan. Orang di pasar yang membuka aurat banyak. Orang pasar yang orang yang di pasar berdusta ada. Orang yang di pasar berkhianat ada. Orang di pasar bercium-ciuman ada juga.
Nukar apa tuh nukar durian, apa ciuman mereka? Nukar tiwata, apa cium mereka? Kalau coba ciuman yang latihan di binian, bakat. Jadi dagang ini banyak celah-celah kemaksiatannya. Apalagi tuh kalau kita nonton siaran TV tuh, yang biasanya apa tuh tentang kecurangan dalam berdagang, banyak banget. Nambah jual durian, cara inya manculasi, ini jangan diturutin kayaknya, ya kan? Nah, sabiji dahulu diambilnya, buatnya dalam banyu dahulu. Karena buat dalam banyu durian itu apa namanya kan di banyu itu. Nah, lalu culupinya lagi situ. Bila orang mencium, bau mangit, ya kan sekali dibuka harum berpirah, baulah. Itu cara inya manculasi itu banyak cara-cara kecurangan di dalam berdagang itu. Nah, sehingga kasarah aja lagi tuh memilih tuh. Jadi seorang pedagang, nah maka berhati-hatilah di dalam berdagang tersebut. Sudah gawiannya halal, jangan sampai transaksinya nang menjadi haram. Tapi kalau bahuma tuh aman, insya Allah. Kalau bahuma tuh nyata sudah kada jalan untuk mencurangi itu kada. Kecuali mahumai tanah orang. Nah, itu ada jalan mencurangi itu. Ya, padahal balinya bagus saja, bepadah ada bagus. Nah, itu curang namanya. Ya kan? Maka buat kami pondok tuh banyak nang kayak ini. Buhan kami di pondok itu kan banyak diisi tanah, kan? Diisi tanah banyak. Tapi kan bila musim kata bepadah kata kau bayari siwanya karena tanahnya kada bagus. Mau 2 tahun 3 tahun nang ke belakang ini dasar bujur kada bagus, Pak. Nah sebelumnya kan itu bagus saja, tapi ya bepadah kada bagus juga. Nah itu kan curangi dalamnya. Ya kan? Ada juga sudah di apa tuh, nah kayak di Sungai Musang itu dan ditugasakan. Nah penerannya ada seikung nang tukang pariksa bujur-bujur kan, nang sidin itu nama mengalolanya. Nah karena bila mengurai kan, bila mengatam udak sidin, foto sidin, nah udak aja orang minta di foto sidin, nah foto sidin. Ini bagus. Kepada kada bagus nih foto promo ampian lah, tak apa lagi. Ini bagus saja dengan ada aja mengurangi pacang pondok tuh apalagi kurang lain. Jadi Sungai Musang itu kan jauh, tapi ada nanti amanahi atau sidin ini nama ngelolanya. Maksudnya ada tanah di situ, ada nama ngelolanya di situ. Jadi kan di sana situ, walaupun di sini kurang bagus, atau di sana tuh rata-rata bagus saja bandingnya. Tapi melihat digabung kada bagus, kalau bepadah kada bagus, nah juga bepadah kada bagus, padahal bagus saja. Nah jadi itu berdagang, apakah gawian kita yang penting halal. Ya kan? Macam-macam yang halal tadi itu. Adapun yang yakin diketahui akan haramnya itu, yaitu seperti daging babi. Nah itu nyata sudah. Ya itu yang disebut semalam tuh jatiyahnya yang haram. Daging babi dan anjing. Ini orang kata menyambat ni kata melihat kompian lah. Kalau kamu aja menyambat babi aja maka jangan ngomong gitu aja. Ada ya betul. Ini nah membacakan ini nah. Adapun yang yakin diketahui akan haramnya itu maka yaitu seperti daging babi dan anjing dan sekalian binatang yang haram dan bangkai. Nah, jadi semua binatang yang haram. Nah, panang haram itu binatang yang haram yaitu termasuk nang hidup 2 alam, amfibi kan jurang tuh amfibi kan? Ya, nang 2 alam tuh. Nah, itu termasuk hukumnya haram. Apalagi itu nang makan pakai cakar. Nah, itu juga termasuk haram. Pakai kuku, pakai cakar. Dan bangkai. Nah, walaupun foto pada awalnya ini dalam keadaan halal ayam, tapi mati. Nah, maka tuh bangkai haram hukumnya dimakan. Nah, tapi kadang juga nih, nang berjualan nang ini nih tahu ya pada bangkai, ya tetap dijual juga. Ya, apa namanya itu ayam tirimnya.
mati kemarin, lalu singkatannya ayam tirin. Nah, jadi tahu aja yang haram tuh ya tetap digawinya juga. Nah, jadi bangkai itu hukumnya haram. Dan harta yang didapat daripada mencuri, nah ya juga itu haram. Dan merampas, nah haram juga tuh, ya kan? Dan barang sebagainya dan lain-lainnya. Jadi termasuk mencuri, merampas, apalagi itu mencopet, apalagi itu membegal, nah macam-macam ngarannya tuh. Intinya ya sama mengambil ampun orang, ya kan? Bila maling mencuri, orangnya kadadaan, orangnya kuringan, nanya mengambil sembunyi-sembunyi, itu maling ngarannya. Bila berhadapan mengambil, ya kan? Berhadapan mengambil, itu ngarannya perampok, ya kan? Jadi dari sana aja pada mengambil ampun orang, tapi caranya belain. Bilanya orangnya sembunyi-sembunyi, mengambil orangnya kadadaan, kata orangnya kuringan, kan diambilnya, nah itu ngarannya maka tuh mencuri, ya kan? Bilanya mengambil tatarangan, nah langsung datang membuka lawang, nah langsung menudung, ayo serahkan anak harta kah, anak apa tuh nyawa kah harta kah, ya udah. Nah maka tuh ngarannya pencuri, nah makanya perampok, ya. Bila di jalan pulang tuh baca terang-terangan, nah tuh ngarannya apa tuh begal apa tuh, terang-terangan mengambil tuh. Bilanya di jalan tuh sembunyi-sembunyi, nah copet tuh tuh. Nah, jadi ngarannya sama mengambil ampun orang lain, itu tak masuk haram. Dan harta riba, nah itu juga tak masuk haram juga, walaupun duitnya tuh halal, tapi transaksinya tadi transaksi non haram. Nah ini banyak juga menggawi kayak ini, ya kan? Banyak menggawi kayak ini. Kenapa jadi banyak itu? Karena nyaman gawiannya kada berapa, tinggal berisi modal, lalu kada menjalankan, kada mau apa-apa, tinggal memutikinya aja lagi setiap bulan mbak anak, ya betul? Bilanya kada kawak karena membayari bercucuknya, beganal lagi. Nah, lalu tuh semakin kada kawak membayar, sehingga bunganya lebih ganal daripada pokoknya. Nah ini Pak, apalagi wayah ini yang masalah utang bahutang ini, yang masalah bayar belabih nambah bunga ini, wayah ini biar kada bertamuan berhadapan tuh kalau bahutang. Nah pengarannya, apa ngarannya? Pinjol kan? Nah pinjol, pinjaman online, kada semua berhadapan orangnya, ada semua bertamuan orangnya, tapi tinggal kirim KTP kan, atau kirim apa atau data pribadi dan segala macamnya, nah langsung cair, nyaman ininya tuh mencairkan, tapi karena mengambilnya, nah paksa-paksaan mun kada kawa membayar. Nah, jadi kita jangan sampai itu mau berhutang nantinya. Karena bila tak hutang ini tak hililit nanti ini, malah karena tuh hutangnya itu pokoknya sedikit, bunganya yang lebih banyak kayaknya. Nah, jadi kada ada untungnya berhutang di situ. Tuh kada pacang menjadikan masalah, tapi menambah masalah. Nah, ini harta riba itu juga adalah harta yang haram. Nah, jadi hati-hati kita jangan sampai makan harta riba. Nah ini. Dan arak itu adalah minuman. Namanya ini kan di apa tuh? Dimisalkan sesuatu yang memabukakan, bukan hanya minuman saja, obat-obatan yang memabukakan pun itu juga hukumnya haram. Dan harganya, nah berjual arak, bandar narkoba, ya kan? Walaupun ini kada makai narkoba, tapi berjual narkoba, nah maka hartanya itu juga dianggap haram dan barang sebagainya. Nah, jadi kita berhati-hati mencari gawian itu. Adapun yang dhon akan haramnya, maka yaitu seperti harta raja yang zalim,
yang tiada adil, yang zalim hartanya itu didapat daripada apa tuh? Mencukai. Nah, dan itu mencukai. Bisa jadi mencukai, ya kan? Mencukai akan orang Islam, atau yang zalim hartanya itu didapat daripada mengzalim akan orang atau mengzalim akan rakyatnya. Nah, jadi adapun ujar sidin nang dianggap zon, nang dianggap kita memperkirakan secara dugaan kita ini harta ini halal haram kah? Nah, tinggal kita lihat lawan orang nang seperti mana raja ini duitnya tuh halal haram kah? Nah, lihat apabila raja ini soleh, raja ini adil, raja ini baik, nah berarti itu kalau dianggap hartanya tuh halal, ya kan? Tapi amun raja ini orangnya zalim, raja ini orangnya kada adil, nah maka kita kawa menduga bahwa hartanya itu adalah harta nang haram. Bersalahan jika didapat hartanya itu daripada usaha yang halal seperti berniaga dengan syaratnya, atau didapat daripada berbanding dan barang, berbanding itu bertani dan barang sebagainya, maka yaitu halal. Nah, kecuali si raja ini pulang berisi usaha macam-macam ya kan, selain daripada yang adil dan sebagainya. Nah, kita yakin nih duit daripada hasil pedagangnya, lain dari menzalim rakyatnya, nah maka itu bisa dianggap halal. Itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kullu bidah halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bi salatus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.